Kemarin kami ada planning untuk hari ini makan mie ayam, jadi pagi-pagi teman saya langsung gercep untuk bikin mie ayam. Dan ini dia hasilnya, guys. Oke, teman-teman, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam. Jumpa kembali lagi di mini vlog hari ini. Oke, teman-teman, sebelum beta berangkat kerja, maka masih ada waktu, jadi beta ada suir-suir ayam. Karena hari ini bunda mau bikin ayam suir. Singkat cerita, ayamnya sudah beta selesai suir, guys. Dan ini dia hasilnya, dapat banyak sekali. Tiba-tiba beta juga sudah selesai siap untuk mau berangkat ke tempat jualan, guys. Dan saatnya katong berangkat atau OTW. Dan cuaca hari ini agak cerah, tapi ada mendung-mendungnya sedikit, guys. Pasti sebentar hujan. Dan ceritanya hari ini berangkat sama Bu Bos, jadi beta son rekam saat katong berangkat. Dan ini ceritanya kami sudah ngantar Bu Bos dan kami sudah balik ke tempatnya saya untuk mau berjualan. Sehingga kami dalam perjalanan menuju ke tempat jualan, dan singkat cerita ini beta sudah sampai dan saatnya beta susun semua barang-barang ke etalase. Oke, teman-teman, jangan bosan-bosan ya nonton beta pung video keseharian yang setiap hari sama dan sama, son ada berubahnya. Son apa-apa, teman-teman, intinya katong bikin konten yang penuh variasi, yang banyak model atau macam rekaman, guys. Dan semoga penonton-penonton tidak bosan ya nonton kita pung video-video. Oke, teman-teman, inilah kerjaan saya setiap hari. Di rumah ngurus kucing, terus bersih-bersih, dan jam 9 atau jam 10 ke atas itu jualan. Dan biasanya jualan itu dari jam 12 sampai jam 2 kami balik ke rumah. Dan ini beta lagi muat air panas, lanjut beta kasi hidup kompor. Setelah itu beta pasang kresek merah di tong sampah. Dan setelah beta pasang, beta angkat semua sutel-sutel, taruh di tempatnya, dan lanjut lagi beta pecahkan satu butir telur ke adonan dadar jagung. Lanjut lagi beta taruh tepung, tambah ke adonan dadar jagungnya. Setelah itu baru beta aduk-aduk sampai merata dan beta goreng. Dan ini dia beta lagi aduk untuk mau goreng, guys. Dan lanjut lagi beta mau cuci barang-barang kotor atau sendok kotor yang kemarin kami kasi tinggal, guys. Karena kemarin masih ada orang makan, jadi sonde sempat cuci piringnya mereka. Jadi biasanya pagi tu baru katong sampe baru cuci. Dan ini dia beta lagi mondar-mandir, kas keluar tahu, taruh di dia punya adonan. Setelah itu beta campur-campur dan beta langsung taruh ke wajan dan menggoreng, guys. Dan ini beta percepat beta pung video supaya jangan terlalu panjang. Lanjut lagi beta kas keluar ketela. Dan singkat cerita ini gorengannya lagi mendidih di dalam panci, di dalam wajan. Sedangkan airnya sudah panas dan lanjut beta timba air panas lagi, guys. Dan setelah beta timba air panas, maka beta akan lanjut dengan kerjaan lainnya. Dan ini beta lagi goreng tahu isi dan beta ada bolak-balik. Setelah itu beta lanjut goreng dadar jagung, guys. Dan setelah beta goreng, dan ini dia hasilnya. Banyak sekali, guys. Dan ceritanya hari ini beta goreng sedikit. Lanjut lagi beta panaskan sambal karena tadi dari rumah beta son sempat panaskan, guys. Sedangkan di sebelahnya dadar jagung lagi mendidih. Singkat cerita, sambalnya sudah panas, beta taruh ke tempatnya. Hari ini kami jualan sup sosis, bakwan ayam. Juga jualan bakmi goreng, guys. Hari ini kami juga jualan ayam bumbu sate, guys. Dan lihat, guys, menggoda banget. Karena beta sudah selesai menggoreng, maka beta lanjut lap meja kompor biar kinclong dilihat, guys. Karena kalau habis menggoreng dan kalau kita tidak bersihkan meja kompor itu kelihatannya seperti ada sesuatu yang tidak beres. Dan dengan bersemangat beta langsung lap kinclong. Oke, cerita jualan hari ini sudah selesai, maka lanjut kami mau pulang rumah dan lagi OTW. Dan ini mendung sekali, guys, pasti sebentar lagi hujan. Tapi ini dalam perjalanan juga ada gerimis-gerimisnya, guys. Singkat cerita, kami sudah berada di taman ini. Dan ini kami dalam perjalanan menuju ke rumah, guys. Dan singkat cerita, kami sudah sampai di rumah dan ini sudah dekat, guys. Dan pasti bentar lagi kami langsung tiba dong dan tereng. Ini dia rumahnya. Kami sudah tiba di rumah, guys. Sesampainya di rumah, lanjut lagi deng kerjaan bungkus kuah. Dan hari ini bunda bikin banyak sekali stokan bumbu, kuah dan perbumbuan. Ini beta ada bungkus kuah tahu campur. Dan beta lagi sementara membungkus, guys. Dan kira-kira dapat berapa banyak ya, guys? Oke, singkat cerita, beta sudah selesai bungkus dan ini seperti yang teman-teman lihat, banyak, guys. Maka lanjut lagi beta mau bersihkan kangkung karena tadi dapat dari orang-orang di pasar. Singkat cerita, beta sudah selesai bersihkan kangkungnya dan saatnya beta simpan di kulkas. Lanjut lagi, beta akan cuci pakaian. Karena pakaian ini beta sudah rendam sejak pagi hari atau dari jam 9, guys. Maka sore hari ini beta akan cuci dan singkat cerita beta sudah selesai mencuci. Dan bye.